Meusén tanyong bak lôn, "Man Teungku pajan Lailatul Qadar?" Pajan-pajan nyang geubri lé Allah keudroe. Jan-jan nyang geubri lé Allah. Nyoe intip Lailatul Qadar bak TikTok ni. Intip. Kiban cara intip? Nyang agam bèk éh-éh. Nyang inong bèk éh cit. Hai jeuet éh han teumé, han masalah. Itanyoe meunoe mantong. Bèk susah ureueng meunoe. Nyoe nyang han teumé Lailatul Qadar iba. Itanyoe ka han meuteumé Lailatul Qadar, tareumpok ibadat lam malam Lailatul Qadar berbetulan, walau han tateupeue nyan Lailatul Qadar geubri pahala lé Allah, pahala teumé Lailatul Qadar. Nyan ingat lé ulèe. Tanyoe han teumé Lailatul Qadar. Taibadat roh lam malam Lailatul Qadar, walau han tateupeue nyan malam Lailatul Qadar, pahala ka meuteumé Lailatul Qadar. Maka cit buka bèk. Maksud, Wahai ganteng. Ka hangke lôn nyan deungoe cok mata tumpang, ka hangke. Mami han meuteumé Lailatul Qadar bagi. Bèk, jawaban lôn. Man bèk, putra tapeugah. Bèk. Man si malam. Asai ka malam. Yang kan kira malam berarti dari 15. Kamoe ngurek asai ka malam ya aju. Sampai singoh lheueh suboh. Man pajan nyan, pajan-pajan nyang geupeuduek lé Allah. Jai pahala.